vi povas adi min? Tiu afero nun funkcias? Bone, i funkcias. Mi bedaras, se mi ne alutis dum pli ol unu monato, sed mi provis repreni la aliron al mia konto ariu piratis in. Mi petis amikon min helpi min kaj li esence losis la retpiraton el tiu konto. Mi volis danki lin, sed li neniam respondas la telefonon. Mi ne scias, kion faris la retpirato al tiu kanalo, kiam mi povis eniri, mi trovis paon sen filmetoj, sed fine mi trovis manieron aluti ilin denove. Mi devus komenci fari videoin denove venontsemajne. Mi havis 2 filmetojn planitajn por la lasta monato, sed tiam okazis la atakado, do mi decidis aluti ilin hiera. Nu, jenio, kion mi devis diri, adia.